bound for Ebina, through service to the Sotetsu line. この列車は4つドア10両です。前より10号車、9号車の順で一番後ろが1号車です。この列車は西大井、武蔵小杉、羽沢横浜国大、西谷、鶴ヶ峰、二俣